Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ass-agi mazal nettkemmil deg wayen i d-nettawi ɣef Yennayer. Ayagi merra d ayen d-uran imusnawen-nneɣ, d wayen daɣen i d-nnan yemɣaren-nneɣ. Nemmeslay-d di tewraqin-nni timezwura ɣef lkalandriyi amaziɣ, awanay amaziɣ, xaṭer nenna-d akken awanay amaziɣ neɣ tafada tawayurt tamaziɣt, neɣ lkalandriyi amaziɣ, mačči kif kif netta d lkalandriyi n tfellaḥt. Ihi, lkalandriyi amaziɣ, newwi-d fell-as ameslay, ama ɣef wayen d-icudden ar umezruy, d wamek akk i d-bdan leḥsab n zik, akked umgarad yellan akked lkalandriyi nniḍen. Ass-agi ara nebdu ameslay ɣef lkalandriyi n tfellaḥt. Xaṭer Imaziɣen-nneɣ ferqen aseggas ɛla ḥsab yal ssmana, snat, fkan-as isem. U yal tallit d acu i xeddmen deg-s. Dagi tura, imi ara d-nehder ɣef lkalandriyi-agi n tfellaḥt, ur d-nbedd ara, meḥsub, ur d-neqqar ara di le 12 janvier, neɣ asmi deg umenzu n yennayer i tebda, meḥsub, talliyin-agi. Daymen, xaṭer yennayer atan tura di tallit n ccetwa. Mi ara fakken wussan iberkanen, uqbel ad d-yaweḍ akken yennayer, mi ara ssawalen-asen ussan iberkanen. Imi ad d-ikcem yennayer, daɣen yesɛa zdat-s ussan imellalen. Ayagi merra ad d-nawi ameslay s ttfaṣil ɣef wayagi. Lameɛna, imi d-nenna talliyin n ccetwa, bdant-d ass n 29 nuvember. Yeḥsab akken i d-nnan imɣaren-nneɣ, di tallit-agi n ccetwa, nenna-d mačči 1er janvier, isem-is le premier, deg yixef useggas i tebda, di yennayer i tebda, tebda-d ass n 29 nuvember. Llant, yal tallit, ccetwa llant deg-s 13 n talliyin. Tallit daɣenna n tefsut, llant deg-s 13 n talliyin. Tallit unebdu, llant deg-s tmanya talliyin. Lexrif, llant deg-s setta n talliyin. Yeɛni ma nexdem leḥsab-nneɣ, 13 et 13 et 8 et 6, ad naf 40 n talliyin deg useggas. Wagi meḥsub ɛla ḥsab deg wakken i ferqen aseggas imezwura-nneɣ, talliyin n tfellaḥt. Mebla leɛḍil, imi nugad ahat ad yiɣzif umecwar deg wayen akka ara d-nawi deg uḥric-agi, ad neɛreḍ ad d-nawi kan s lemɣawla talliyin n ccetwa, n tefsut d unebdu, lakk d lexrif. Talliyin n ccetwa, llan daɣen i as-qqaren talliyin n tegrest. Nenna-d beddun ass n 29 nuvember alamma d 27 février. Tallit tamezwarut, qqaren-as tagurt n tegrest. Tesɛa kan yiwen wass, ass n 29 nuvember. Sin akkin, iqeccacen n tegrest, wigi sɛan 7 ayyam, beddun di 30 nuvember alamma d 7 décembre. Ternu-d fell-asen tallit, semman-as ussan uzemmur. Mačči d lqeḍ uzemmur, lqeḍ, alamma yewweḍ akken ad t-id-leqḍeḍ. Ussan-agi uzemmur sɛan 14 n yum. Di 7 décembre alamma d 21 décembre. Sin akkin, tuɣalin n yiṭij. Tuɣalin n yiṭij-agi, d tallit daɣen weḥd-s, tesɛa 4 ayyam. di 21 décembre alamma d 25 décembre. Sin akin keččmen-d ussan, neɣ qqaren-asen ussan iberkanen, neɣ uḍan daɣ iberkanen, yal yiwen amek i s-yessawal. Sɛan 20 n yum, di 25 décembre alamma d 11 janvier. Sin akin ad d-ikcem imensi n yennayer. Tallit-agi qqaren-as imensi n yennayer, yesɛa yiwen wass, le 12 janvier. D aniga i s-iqqaren ixef useggas. Dɣa ass-agi aql-aɣ dɣa le 12 janvier, donc ass-agi i d imensi n yennayer. Azekka, yeɛni à partir n wazekka, ad d-tekcem yiwet n tallit nniḍen, qqaren-as uḍan imellalen, neɣ ussan imellalen. Sɛan 20 n yum. Yeɛni, mi ara d-tebduḍ di 13 février, isem-is di 13 janvier, yeɛni azekka, alamma d 3 février. Umbeɛd ad d-tekcem lɛezla, lɛezla n furar. Llan igad s-qqaren tabrari. Yeɛni, tettili lehwa dinna s lketṛa. Tesɛa 3 eyyam, di 3 février arma 6 février. Sin akin ad kecmen imirɣan. Imirɣan sɛan 7 eyyam, di 6 février, le 6 février, alamma d 13 février. Sin akin, tettabaɛ-itt-id yiwet daɣen n tallit, qqaren-as amerḍil, amerḍil. Yesɛa yiwen wass, ass n 13 février. Ar deqqal ad nuɣal ar umeslay ɣef umerḍil-agi di tewraqin nniḍen. Mbeɛd ma tfak tallit-agi umerḍil, keččmen-d imiɣnan. Llan igad sen-isawalen daɣen imirɣan, sɛan 7 eyyam, di le 14 février alamma d le 21 février. Umbeɛd, tallit-agi n ccetwa tettfakka s yiwet n tallit, semman-as Iɛezriyen. Iɛezriyen sɛan 7 eyyam n wussan, di 21 février ɣer 28 février. Yeɛni tallit-agi n ccetwa, am akka d-nenna, tebda-d di 29 novembre alammi d 28 février. Sin akin, mi ara nfak akk ccɣel-agi, nniɣ di tewraqin d-iteddun, ad d-nini d acu i xeddmen, d acu i teẓẓun, d acu, amek i ttleqqimen, amek i ferrsen, neɣ lawan i ixeddmen akk lecɣal-agi, Imaziɣen-nneɣ n zik. Tigi d talliyin n ccetwa. Tura ad nuɣal ar talliyin n tefsut. Yeɛni ma tfak tallit n ccetwa, ass n 28 février, ad d-tekcem tallit neɣ talliyin n tefsut. Tallit n tefsut tesɛa 13 n talliyin. Am talliyin-agi, am talliyin n ccetwa. Ccetwa tesɛa 13 n talliyin, ulamma d tafsut tesɛa 13 n talliyin. Tallit tamezwarut n tefsut. Qqaren-as amenzu n ṛṛbiɛ. Amenzu n ṛṛbiɛ yesɛa yiwen wass, ass n 28 février. Ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara d akken tallit-agi n tefsut tbeddu 28 février, tettfaka ass n 29 di Magu. Ihi akka, nenna-d tallit tamezwarut, ssawalen-as neɣ semman-as amenzu n ṛṛbiɛ, yesɛa yiwen wass, 28 février, ass n 28 février. Sin akin ad tetbeɛ tallit umi qqaren tizeggaɣin, sɛant 10 ayyam. Tizeggaɣin sɛant 10 ayyam, di 29 février alamma d 10 mars. Umbeɛd tallit umi semman timɣarin, yella wanda semman leḥsum. Timɣarin ttaṭṭafent 7 ayyam, di 10 mars alamma d 17 mars. Sin akin ad tekcem tallit umi qqaren leǧwareḥ, yella wanda i sen-semman leqwareḥ. Sɛan 7 ayyam, di 17 mars alamma d 22 mars. Umbeɛd ad tekcem tallit umi semman ṣṣwaleḥ, ula d nettat tallit-agi tesɛa 7 ayyam, di 22 mars alamma d 31 mars. Keččmen-d deffir-sen imḥezmen, sɛan diɣen 7 ayyam, di 31 mars alamma d 7 avril. Umbeɛd ikcem-d uḥeggan. Uḥeggan yesɛa 14 n yum, meɛni iferreq ɣef sin. Yella uḥeggan ilelliyen, llan daɣen i asen-semman iḥerriyen, aḥeggan iḥerriyen, yettaṭṭaf 7 ayyam, neɣ ttaṭṭafen 7 ayyam, di 7 avril, le 7 avril, alamma d 14 avril. Yella uḥeggan n waklan, wagi yesɛa daɣen 7 ayyam, di 14 avril alamma d 21 avril. Yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ aḥeggan, yella uḥeggan iḥerriyen, aḥeggan n waklan, lameɛna ma ad d-tiniḍ aḥeggan, yeɛni ad tesdukleḍ tallit-agi, zemreɣ ad d-iniɣ kan aḥeggan yesɛa 14 n yum. Ma tferqeḍ-ten, iban 7 ayyam i ṭṭfen. Umbeɛd kecment-d teftirin, tiftirin sɛant 10 ayyam daɣen ula d nutni, di 21 avril alamma d ass amenzu di magu, le 1er mai. Sin akkin, ikcem-d Nisan, Nisan daɣen yesɛa 14 n yum, meɛna yebḍa ɣef sin yeḥricen. Nisan ilɣiten, meḥsub igad yesɛan lehwa, tella lehwa deg-sen, sɛan 7 ayyam, di le 1er mai alamma d 8 di magu. Dagi umbeɛd ad nehḍer ɣef wayen umi qqaren taqejmurt n magu, xaṭer yettili usemmiḍ, tettili lehwa, imezwura-nneɣ, mi ara sseḥmawen akken, neɣ mi ara d-heggin asɣar n ccetwa, ttaǧǧan wayen umi qqaren taqejmurt n magu. I wacu mi tt-ttaǧǧan? I nnisan-agi, imi semman nnisan ilɣiten. Yettili usemmiḍ, tettili lehwa, alors teffren taqejmurt, qqaren-as taqejmurt n magu. Mi tekfa tallit n Nisan-agi ilɣiten, tkeččem-d tallit umi semman Nisan ushilen. Meḥsub dinna tani iqerreb-d unebdu. Qqaren-asen, meḥsub d wigi d sɛan 7 ayyam, di 8 di magu alamma d 15 di magu. Sin akken kecmen-d izeggaɣen, sɛan, akkagi sen-semman izeggaɣen, sɛan 7 ayyam, di le 15 mai alamma d le 22 mai. Mi kfan izeggaɣen, mi tekfa tallit-agi izeggaɣen, ad d-tekcem tallit taneggarut gar, neɣ n talliyin n tefsut, tagi qqaren-as iwraɣen, meḥsub tallit-agi tettaṭṭaf 7 ayyam, di 22 di magu alamma d 30 di magu. Dagi, tura, imi kfant talliyin-agi n tefsut, iban d acu ara d-ikecmen, ad d-kecment talliyin unebdu. Nenna-d, talliyin unebdu, llant deg-s tmanya, yeɛni tmanya talliyin. Ma d tallit unebdu, yeɛni s umata, di tmanya yid-sent, tbeddu-tt ass n 30 di magu, tettfakka-tt ass n 29 ut, ass n 29 di ɣuct. Tallit tamezwarut unebdu, qqaren-as magriṭij. Tallit meḥsub tesɛa kan yiwen wass, le 30 mai. Donc, amenzu unebdu, magriṭij, aṭas imeḍqan anida i sxedmen tameɣra. Yani ccɣel, am akken ad d-tiniḍ yennayer, am akken. Donc, le 30 mai, tallit tamezwarut unebdu, qqaren-as magriṭij. Sin akken ad tekcem tallit tis snat, qqaren-asen imellalen. Atan tura kecmen-d imellalen. Meɛna mačči am d ccetwa, ussan imellalen di yennayer, xaṭer ma yebdu yennayer, nna-d talliyin n ccetwa, qqaren-asen ussan imellalen. Wigini, tigi, tallit-agi tella deg unebdu. Tallit tis snat, imi ara d-ikcem unebdu, tesɛa 7 ayyam, di le 1er juin alamma d le 8, alamma d le 8 juin. Le 8 juin. Umbeɛd, mi ara fakken imellalen, ad d-kecmen iquranen. Sɛan 7 ayyam, di le 8 juin alamma d le 15 juin. Umbeɛd, ad d-tekcem yiwet n tallit, qqaren-as tamegra. Dini qqaren-as tamegra, tesɛa 23 n wussan, di 15, le 15 juin, alamma d le 7 juillet. Sin akken tkeččem-d lɛinṣra unebdu. Llan igad daɣen i s-iqqaren lɛinsla unebdu. Yal yiwen amek i s-iqqar, tesɛa une journée kan, yiwen wass kan, ass n 7 juillet. Dɣa, azekka-nni kan, ad d-tekcem yeɛni mbeɛd lɛinṣel unebdu-agi, tekcem-d tmuqimt. Tesɛa 10 ayyam, di 8 juillet alamma d 18 juillet. Umbeɛd tekcem-d yiwet n tallit, qqaren-as afettuy n tmuqint. Donc, tella tallit-agi yesɛan 10 ayyam, qqaren-as tamuqint, tettabaɛ-d yiwet n tallit, qqaren-as afettuy n tmuqint, dagi tesɛa kan yiwen wass, ass n 18 di juillet. Ma d tallit taneggarut, yeɛni meqqret, tagi d tallit umusemman, ternu-d yeɛni ɣef ufettuy n tmuqint-agi, ṣṣmayem unebdu. Dinna ara d-ikcem uzɣal ameqqran. Ikcem-d ujajiḥ n tmes. Semman-as ṣṣmayem unebdu, tesɛa 40 n wussan, di le 25 juillet alamma d le 30 août. Ihi tagi d talliyin unebdu. Nenna-d tallit unebdu tkeččem le 30 mai, tetteffeɣ le 29 août, tesɛa tmanya n talliyin. Ma d tallit taneggarut, d tallit n lexrif. L'automne. Donc, tesɛa, tbeddu di 30 août alamma d 28 novembre. Tagi fkan-as neɣ tesɛa setta talliyin. Talliyin-agi ha-tent-iyi. Tamezwarut qqaren-as, bien sûr, tban, amenzu n lexrif. Amenzu n lexrif, c'est le 30 août, yesɛa yiwen wass kan. Sin akkin, keččem-d tallit nniḍen. Semman-as ṣṣmayem n lexrif. Tagi tkeččem-d ass n 1er septembre, ma d le 4, ḥseb tesɛa 5 ayyam. Ma nsedda-d amezwaru d uneggaru, safi tesɛa 5 ayyam n wussan. Umbeɛd tkeččem-d tallit tis tlata, fkan-as isem aḍref. Aḍref yesɛa 26 n wussan. Yeɛni d le 5 septembre alamma d le 1er octobre. Sin akkin tkeččem-d tallit nniḍen, tallit tis rebɛa, qqaren-as aẓbar. Aẓbar yesɛa 26 n wussan daɣen. Di le 1er octobre alamma d le 26 octobre. Sin akkin tkeččem-d tallit nniḍen daɣen, tesɛa 26 n wussan, tagi d tallit mi semman leḥlal n tyerza. Meḥsub leḥlal n tyerza, nniɣ-d yesɛa 26 n wussan, di 27 octobre alamma d 21 novembre. Ma d tallit tis setta n lexrif, semman-as iqeccacen n tyerza, wigi sɛan 7 ayyam n wussan, di 21 novembre alamma d 28 novembre. Nenna-d ass-agi atan nefka-d kan meḥsub talliyin, le calendrier agraire, xaṭer am akken i d-nenna, imezwura-nneɣ ferqen aseggas ɣef rebɛa, ɣef ccetwa, ɣef tefsut, ɣef unebdu, ɣef lexrif. Llant deg-s azal n 40 n talliyin. Atan nenna-t-id akk s les dates et tout, yelha bnadem ad t-yissin. Di tewriqt i d-iteddun, ad d-nefk meḥsub d acu xeddmen di ccetwa, meḥsub d acu, amek i xeddmen tafellaḥt di ccetwa, am d acu xeddmen di tefsut, d acu xeddmen deg unebdu, u d acu i xeddmen di lexrif. Nessaram tetbeɛem-aɣ-d, newwi-d ayen i ara tesfaydim, am akka d-nesfaydi nekni ɣer imusnawen-nneɣ d yemɣaren i d aɣ-d-iɛawden, i ɣ-d-yemlan tiram-agi, lakk d talliyin-agi merra n useggas n tfellaḥt imaziɣen. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, u ttḥadaret iman-nwen.